Уый зӕрхур зынаргъ телекӕсджытӕ базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фембӕлды хатдзӕгтӕ Плиты Агуындӕ президентӕн радзырдта йӕ балцы фӕстиуджыты тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрд медико-социалон центрӕн ӕлхӕд ӕрцыд ног телевизортӕ. Ахуыры райрӕзт скъолаты библиотекӕтӕ фӕхъӕздыгдӕр сты ахуыргӕнӕн чингуытӕй. Ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады системӕйы модернизацийы фӕдыл нывӕзт ӕххӕст кӕнын ӕмӕ дарддӕры ӕмгуысткӕнынады фарстытӕ. Плиты Агуындӕ йӕ уӕрӕсейаг коллегӕ Михаил Мурашкоимӕ фембӕлды фӕстиуджыты тыххӕй радзырдта президент Гаглойты Аланӕн. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныхас цыд къорд актуалон фарстыты фӕдыл. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрты фембӕлд ахӕм ӕмвӕзадыл уагъд ӕрцыд фыццаг хатт. Дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады системӕйы модернизацийы фӕдыл нывӕзтӕ хӕс кӕныны ӕмӕ дарддӕр ӕмкуысткӕнынады фарсты фӕдыл. Вопросы, которые обсуждались, они очень актуальны как для юго-осетинской стороны, так и для российской стороны. И прежде всего это однозначно выполнение плана мероприятий по модернизации системы здравоохранения на 2019-2022 годы. Если на первом этапе этого плана задачи реализованы, и это построены больницы, они обеспечены оборудованием, то на втором этапе мы по-прежнему будем стремиться к улучшению качества и обеспечению доступности медицинской помощи населению Республики Южная Осетия. Задачи, которые стоят сегодня перед нами, это эффективное и рациональное использование действующей сети медицинских организаций, а также имеющегося медицинского, в том числе лабораторного оборудования. Это дальнейшее реформирование инфраструктуры здравоохранения и приведение ее в соответствие с численностью. Хуссар Ирыстон хӕсджын уыд уӕмиддон дыккӕгӕм азы размӕ цы бадзырдтӕ бафыст ӕрцыдысты, уыдоны ӕххӕст кӕнын. Ахӕм сты Уӕрӕсейы фарсы домӕнтӕ. Ахсджиаг у, цӕмӕй ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады фадыджы дыууӕ бӕстӕйы ӕмахастытӕ цӕуой размӕ ӕмӕ баззайой ӕууӕнкджынӕй, банысан кодта Михаил Мурашко йӕ хуссарирыстойнаг коллегӕимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Те показатели, которые нам были обозначены и которые должны были быть реализованы в 2022 году, к сожалению, не достигнуты. Но за время моего пребывания на должности министра по вопросу, который стоял не только в плане мероприятий, но и был указан в качестве нарушения в акте федерального казначейства, это приведение штатной численности в соответствии с трудовым законодательством, удалось оптимизировать штатные численности наших подведомственных организаций. И в общем цифра получилась около 40 штатных единиц по разным категориям, по разным категориям работников. Финансовая экономия фонда оплаты труда даже по оптимизации этого количества штатной численности дает экономию порядка 5 миллионов в месяц. На этом задача не исполнена. Мы дальше будем двигаться в этом направлении, но ответственно вам заявляю, что все это будет сделано не в ущерб нашим сотрудникам и не в ущерб организациям. Поставленные задачи и их реализация не приведут к тому, что у нас просто-напросто наши работники останутся без работы. Ни в коем случае. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, къазнайон басгӕрсты рӕстӕджы рабӕрӕг цы фӕткхалӕн цаутӕ ӕрцыд, уыдон иууылдӕр хъуамӕ иуварсгонд ӕрцӕуой. Те нарушения, которые указаны в акте, по результатам проверки казначейства Российской Федерации, надо понимать, что те обязательства, которые мы взяли на себя, имеется в виду руководство республики, надо было исправить до конца 2021 года. Сегодня получается так, что из-за тех нерешенных проблем, которые мы сегодня имеем, блокируются те решения, которые вы озвучили. Я знаю, что у нас сегодня конкретные результаты есть. Вы часть из них озвучили, но надо добиваться исполнения всех позиций, которые обозначены в этом акте. На предыдущем заседании правительства мы озвучили, вы были в командировке, я вас попрошу, было указание с моей стороны всем ведомствам, чтобы максимальная открытость со стороны правительства, руководства республики была обеспечена на стадии планирования и по ходу работы, когда принимаются решения по исправлению или по развитию тех или иных вопросов. Любая реформа проходит в большей степени болезненно, но мы должны аккуратно, грамотно подойти к решению тех задач, которые перед нами стоят. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ банысан кодтой Хуссар Ирыстонмӕ Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады специалистты ӕрцыды фӕдыл актуалон фарстытӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы раз цы ног хӕстӕ лӕууы, уыдон аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы сӕ фӕлтӕрддзинад райсыны нысанӕн. Вопрос повышения квалификации наших врачей, наших работников в сфере здравоохранения. По этому вопросу что у нас? По этому вопросу достигнута договоренность с российской стороной. Нами подготовлены письма по результатам рабочей встречи. Эти письма отправлены на имя Михаила Альбертовича, где мы ставим вопрос содействия министра здравоохранения Российской Федерации направить нам в 2023 году группу врачей-специалистов специалистов в целях оказания практической консультативной медицинской помощи населению республики и обучающих мероприятий для сотрудников наших медицинских организаций. Немаловажный вопрос. Я очень надеюсь, что решение этого вопроса позволит сократить количество направленных больных в клиники Российской Федерации. Это содействие в заключении договоров с медицинскими учреждениями, которые входят в федеральную телемедицинскую систему Министерства здравоохранения. И вот мы попросили, чтобы нас подключили к этой системе телемедицинских консультаций наших пациентов в плановой и экстренной форме. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бакусой республикӕйы медицинон уагдӕтты ӕмӕ паддзахады ӕрдыгӕй ӕнӕаргъӕй хостӕ лӕвӕрд кӕмӕн цӕуы, уыцы льготӕйы категорийы ӕмбӕстӕгты хостӕй сифтонг кӕныны фарсты фӕдыл. Надо отдельно проработать вопрос по обеспечению населения и РММЦ медикаментами. Мы знаем, что эта проблема постоянно возникает. И в том числе надо в этой сфере, в этой области надо наводить четкий порядок. Плиты Агуындӕ банысан кодта, ацы фарстыл куыст кӕй цӕудзӕн иудадзыг дӕр. Коцты Зӕлинӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Кусарты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Президенты администрацийы кусджытӕ абон паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы номӕй ног техникӕ баластой медико-социалон центр Забота-мӕ. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ самал кодтой фондз плазмӕйон телевизоры. Ацы хъуыддаджы фӕдыл президентмӕ бахатыд центры иууыл ӕрыгондӕр цӕрӕг Джыккайты Герсан. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ацӕугӕ къуыри Гаглойты Алан кӕй бабӕрӕг кодта медико-социалон центр ӕмӕ кӕй фембӕлд йӕ къухдариуӕгад ӕмӕ цӕрджытимӕ. Бирӕ рӕстӕг нӕ рацыдимӕ мӕн агуры баластой фондз телевизор ӕмӕ телефон. Стыр бузныг зӕгъын Гаглойты Алан Эдуарды фыртӕн. Ахӕм хъусдард сӕм кӕй и ӕмӕ сын афтӕ тагъд сӕ бӕллиц кӕй сыххӕст кодта, уый тыххӕй. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй президенты ӕрдыгӕй центрмӕ дарддӕр дӕр здӕхт цӕудзӕн ӕмбӕлон хъусдард. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстыл ныхас цыд культурӕйы министрады рауӕрӕхгонд ӕмбырды. Министрады дӕлбаруӕвӕг хайӕдты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕрдзырдтой сӕ архайд ӕмӕ дарддӕры перспективӕтыл. Банысангонд ӕрцыдысты ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕджы. Паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан бакӕнгӕ куысты фӕдыл радта хыгъд. Бантыст сын цалдӕр ног спектаклы бацӕттӕ кӕнын, сӕ премьерӕтӕ уагъд цыдысты аншлагимӕ. Уымӕй уӕлдай ма театры труппӕ спектакльтӕ равдыста республикӕйы районты дӕр. Стыр ӕмвӕзадыл уагъд ӕрцыдысты гастрольтӕ Уӕрӕсейы Федерацимӕ ӕмӕ сӕ цӕгатирыстойнаг коллегӕтимӕ иумӕйаг спектакльтӕ. Всего за прошедший год. 2022 год мы показали 43 спектакля. Позитивным в этом году можем сказать еще, что были несколько примеров, которые мы можем сегодня озвучить. Практически та работа, которую мы провели за 2022 год, он уже намечен как позитивный, и будем стараться, чтобы в 2023 год было уже еще больше пример и больше зрителей. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада банысан кодта, зӕгъгӕ, артисттӕн сӕйрагдӕр у сценӕмӕкӕсджыты бацымыдис кӕнын. Программӕйы зӕронд спектакльтӕн се ппӕт айсӕн нӕй, фӕлӕ уӕддӕр театр уарзджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног спектакльтӕм ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ хъӕуы сӕрмагонд хъусдард аздахын. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергей радзырдта коллективы концерттӕ ӕмӕ гастролты фӕдыл. Дыккӕгӕм аз паддзахадон ансамблӕн хъӕзныг уыд алыхуызон цаутӕй, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уагътой концерттӕ. Ныр та кусынц ног кӕфтытӕ сӕвӕрыныл. Министр бахӕс кодта, зӕгъгӕ, цалынмӕ ног номыр сценӕйыл ӕвдыст ӕрцӕуа, уӕдмӕ йын хъуамӕ ӕмбӕлон аргъ скӕна ансамблы аивадон совет. Восприятие зрителя, на мой взгляд, сегодня является главным мерилом успешной работы любого творческого коллектива. И если мы говорим о театре, то мы в первую очередь должны думать, как он воспринимается в сегодняшних реалиях, в век современных технологий, коммуникаций, современным зрителям. Нельзя навязывать сегодняшнему зрителю, допустим, те постановки, которые воспринимались на ура там 30-40 лет назад. Аналогичные замечания и к государственному ансамблю «Симд». В прошлом году мы при «Симде» создали художественный совет. Прежде чем постановка выйдет в люди, пусть она проходит обсуждение в художественном совете. Хореографион скъолайы къухдариуӕггӕнӕг Майя Четион банысан кодта, зӕгъгӕ сын хъыгагӕн сывӕллӕттимӕ зымӕгон рӕстӕджы кусынӕн фадат нӕй, уавӕртӕ сын кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн. Хореографическая школа, студия Хабарталчика Заберзона. Мы начали работать, будем работать еще дальше. Сразу открытый урок, несмотря на то, что в декабре месяце у нас не было возможности работать в Чермене, кинотеатр Чермен. А сейчас там холодно очень, валия крыша это, там невозможно работать. Анахарсисы номыл централон библиотекӕйы директор Гуыцмӕзты Инна ӕрдзырдта проблемон фарстытыл. Фыццаг рады та библиотекӕйы фонд цифрӕйонмӕ ракӕнын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй. Рауӕрӕхгонд коллегийы рабадты дзырд цыд культурон цыртдзӕвӕны объектты уавӕрыл дӕр. Уыдон се ппӕт дӕр сты реставраци кӕнинаг. Культурӕйы министрӕн бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд радтой министрады дӕлбар хӕйттӕ иууылдӕр. Зӕгъойты Рада ма банысан кодта, зӕгъгӕ, министрад фӕнд кӕны кусджытӕн аттестаци ауадзын. Сӕрмагонд хъусдард ма аздӕхта 2032 азы культурӕйы къабазы райрӕзты фӕдыл программӕ ӕххӕст кӕнынӕн финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фарстмӕ. По программе развития культуры в этом году она составляет 3 миллиона 378 тысяч. Вместе с тем, Министерство культуры – это достаточно большая разветвленная сеть. Что касается названной цифры, то и ее мы получаем не полностью, потому что 1 миллион 200 тысяч рублей из этой суммы уходит на поддержку союзов. Для меня совершенно непонятно, чем занимается Союз писателей, и тем более, чем занимается Союз журналистов, и почему Союз журналистов поддерживается из программы развития культуры. Мы будем выходить с предложением пересматривать вот эти позиции, потому что так продолжаться дальше не может. У нас все учреждения абсолютно культуры нуждаются в поддержке со стороны государства. Национ культурӕйы фадыджы ацы аз республикӕ банысан кӕндзӕн цалдӕр нысаниуӕгджын цауы. Уыдон сты Национ музейы сырӕзтыл 100 азы сӕххӕст, Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симды сырӕзтыл 85 азы ӕмӕ Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны сырӕзты юбилейтӕ. Рауӕрӕхгонд коллегийы рабадтӕн хатдзӕгтӕ саразгӕйӕ культурӕйы министр ӕрсидт министрады дӕлбаруӕвӕг хайӕдты къухдариуӕггӕнджытӕм, цӕмӕй куыстмӕ бакӕной фылдӕр ӕвзонг адӕймӕгты. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Уырыссаг ӕвзаг, географи, геометри, астрономи ӕмӕ ӕндӕр ахуыргӕнӕн литературӕ. Программӕ ахуыры райрӕзты фӕлгӕтты нӕ бӕстӕйы Россотрудничествойы минӕварад радон хатт ахуыргӕнӕн чингуытӕ балӕвар кодта ахуырад ӕмӕ зонады министрадӕн. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм хӕрзаудӕн акци фӕахъаз уыдзӕн ахуыры райрӕзтӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад ахуыргӕнӕн чингуытӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕ балӕвар кодта Хуссар Ирыстоны Ахуырад ӕмӕ зонады министрадӕн. Чингуыты нымӕц ӕдӕппӕтӕй у 2000 экземпляры онг. Хӕрзаудӕн акци цӕуы уӕрӕсейаг программӕ Ахуыры райрӕзты фӕлгӕтты. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, чингуытӕ кӕй фӕахъаз уыдзысты ахуыргӕнинӕгтӕн, уымӕй. Мы передаем учебную литературу в количестве 20 тысяч экземпляров, вот, которая, я надеюсь, станет хорошим подспорьем для, в первую очередь, школьников и учителей школ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг литературӕйы номхыгъд бацӕттӕгонд ӕрцыд развӕлгъау ӕмӕ арвыстӕуыд Мӕскуымӕ. Республикӕйы Ахуырады ӕмӕ зонады министрады хӕдивӕг Галуанты Александр бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады разамынад ӕмӕ кусджытӕн ахӕм лӕвары тыххӕй. Мы очень благодарны Российской Федерации в лице представительства Россотрудничества в Южной Осетии за регулярно оказываемую нам помощь в виде вот этих прекрасных учебников и других учебных материалов. Представительство Россотрудничества регулярно предоставляет нам возможность выбрать необходимые нам учебники, необходимые нам материалы для нужд наших школ. Программӕ Ахуыры райрӕзт кусы Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл ӕмӕ парахат цӕуы уырыссаг ӕвзаг цы бӕстӕты уарзынц ӕмӕ ахуыр кӕнынц, уыцы рӕтты. Россотрудничество минӕварадмӕ чингуытӕ балӕвар кодта культурӕйы министрадӕн. Республикӕйы горӕтты ӕмӕ районты библиотекӕты фонд баххӕст кӕндзысты 4000 алыхуызон аивадон литературӕ ӕмӕ аивадон чингуытӕй. Библиотекӕтыл чингуытӕ уарзт ӕрцӕудзысты ӕввахс рӕстӕджы. Чингуыты иу хай баххӕст кӕндзӕн Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы фонд. Там есть и детская литература, и классическая литература. В новом переплете там очень много интересных книг. Поэтому Министерство культуры будет уже распределять их по своим подведомственным библиотекам, в том числе и в Национальную библиотеку имени Анахарсиса, то есть в нашу библиотеку. В каком количестве, это еще неизвестно. Сейчас пока все это находится на стадии распределения. Гуыцмӕзты Инна куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ библиотекӕйы фонд дзӕвгар рӕстӕг ног чингуытӕй цухдзинад ӕййафы. Уымӕ гӕсгӕ Россотрудничество минӕварады лӕвар стыр ахъаз фӕуыдзӕн ацы уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Безусловно, это большой большая помощь, учитывая, что библиотечный фонд очень много, много лет не пополняется, потому что мы не имеем такую возможность закупать книги. И поэтому наши фонды пополняются вот такими благотворительными, гуманитарными книгами, частными коллекциями. С нами делятся книгами люди, которые, у которых есть частные библиотеки, они хотят пожертвовать определенную часть вот этих из своих частных коллекций в наш библиотечный фонд. Программӕ Ахуыры райрӕзт кусы Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл ӕмӕ парахат цӕуы уырыссаг ӕвзаг цы бӕстӕты уарзынц ӕмӕ ахуыр кӕнынц, уыцы рӕтты. Тыбылты Эльвира, Харибаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Абон райсомӕй цалдӕр фӕндагон транспортӕн цауы ӕрцыд горӕты ӕмӕ республикӕйы фӕндӕгтыл. Аварийы аххосаг ссис фӕндаг салд кӕй уыд, уый. Тасойты Инал ӕмӕ хъайтарты уӕнгтӕ кӕм иу кӕнынц, уым ӕрцӕугӕ аварийы фӕстиуӕгӕн рынчындонмӕ бахауд сывӕллон. Фӕлӕ дохтырты басгӕрсты фӕстӕ уый хӕдзармӕ ацыд. Иу фӕндагон транспортон цау та ӕрцыд Цхинвалӕй Знауырмӕ фӕндагыл. Аунеуы хъӕуы уыцы иу рӕстӕджы кӕрӕдзийыл сӕмбӕлдысты цыппар автомашинӕйы. Хотын нӕ республикӕйы цӕрджытӕй се ппӕтмӕ дӕр, цӕмӕйдӕриддӕр уой арӕхстджындӕр, уымӕн ӕмӕ нӕ зонӕм фӕндаг салд кӕм у ӕмӕ гӕнӕн ис машинӕ абыра. Афтӕ ма мӕ фӕнды бахатын ӕмбӕлон инстанцитӕм, кӕцытӕ дзуапп дӕттынц фӕндагы уавӕрыл. Цӕмӕйдӕриддӕр райсомӕй пырх кӕной реагенттӕ ӕмӕ фӕндаг салд ма уа ӕмӕ фӕндагон ӕдасдзинадӕн дӕр уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахъаз уыдзӕн. Митуарды фӕстиуӕгӕн знон изӕры хсӕз сахатӕй фӕстӕмӕ Транскамы фӕндагыл нӕ уыд уӕзласӕн машинӕтӕн цӕуыны бар. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ фӕндаг митӕй асыгъдӕг кодтой, ныккалдтой реагенттӕ ӕмӕ ныртӕккӕ кусы ӕрвылбонон режимы. Синоптикты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ къуырийы кӕрон боныгъӕд фӕивдзӕн ӕмӕ хӕхты луардзӕн мит. Уый фӕстиуӕгӕн ирвӕзынгӕнӕн службӕ фӕдзӕхсы бӕлццӕтты, цӕмӕй сӕхи хизой ӕмӕ арӕхстджындӕр уой фӕндагыл. На данный момент на Транскаме снегопад прекратился, дорожное полотно очищено. Ограничений по передвижению нет. Личный состав поисково-спасательной части в населенном пункте Рук буквально каждый час мониторят дорогу. Это от южного портала Рокского туннеля до населенного пункта Ванир. Хочу еще раз обратиться к владельцам большегрузного транспорта. В зимний период времени пользоваться цепями противоскольжения, чтобы вот не возникли никакие непредвиденные обстоятельства. Ахуыргӕнӕн уагдоны историйыл ӕрдзурын ӕмӕ телекӕсджытӕн равдисын, уый нысанӕн телекомпани Иры цӕттӕ цӕуы ног проект. Нӕ исӕн къорд уал бабӕрӕг кодта Цъинагары астӕуккаг скъола. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй съемкӕтӕ уагъд цӕудзысты ахуырдзауты ӕмӕ ахуыргӕнджыты хайадистӕй. Паддзахадон телерадиокомпани исӕн къорд цӕттӕ кӕны ног проект. Ӕввахс рӕстӕджы эфиры ӕвдыст цӕудзысты телеалӕвӕрд «Скъола экскурсийы» фыццаг рауагъдтӕ. Проекты автортӕ сты Бесауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорий. Проектӕн ӕрмӕг ӕмбырд кӕнынц ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр. Фыццаг съемкӕтӕ уагъд цыдысты Ленингоры районы Цъинагары астӕуккаг скъолайы. Алӕвӕрды нысан у ахуыргӕнӕн уагдоны истори радзурын ӕмӕ равдисын. Скъола ахуыргӕнинӕгтӕй сӕ иу нӕ исӕн къордӕн экскурси уадзы скъолайы ӕмӕ лӕмбынӕгӕй дзуры, скъола кӕй ном хӕссы ӕмӕ каст чи фӕцис, уыцы зындгонд гоймӕгты тыххӕй. Цъинагары астӕуккаг скъола схъомыл кодта бирӕ хорз адӕмы, кӕцытӕ зындгонд сты канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр. Зӕгъӕм, не скъола хӕссы Хуриты Гивийы ном. Гиви уыд тынг патриот, уарзта йӕ адӕмы, йе скъолайӕн кад кодта. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ Цъинагары астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Булататы Заринӕ кӕй ссис алӕвӕрды фыццаг рауагъды амонӕг. Съемкӕтӕ уадзынц кълӕсты ахуыргӕнинӕгты ӕмӕ ахуыргӕнджыты хайадистӕй. Афтӕ нӕ ӕрӕджы иу студент къаноджы Ацяз бахаудта Джиголаты Аннӕ дӕр журналистикӕ фӕдыл Дзӕуджыхъӕумӕ тынг дзӕхӕнтыстытӕй хорз сывӕллон у. Ӕмӕ абон дӕр сӕрыстыр стӕм мах дӕр уыцы сывӕллӕттӕй. Нӕ абон чи фӕуд кӕны, Ацяз фидӕнмӕ уыцы сывӕллӕттӕ дӕр тынг дзӕбӕх сты. Телепроекты автортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ съемкӕтӕ уагъд цӕудзысты уалдзӕджы фӕудмӕ. Сӕ зӕрды ис ӕдӕппӕт дыууынӕй фылдӕр рауагъд бацӕттӕ кӕнын. Фыццаг рауагъд эфиры ӕвдыст ӕрцӕудзӕн хӕстӕг рӕстӕджы. Плиты Яна Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы ӕрмхӕсджытӕ систы Цӕгат Ирыстоны чемпионаты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Ерыстӕ уыдысты Уӕрӕсейы чемпионатмӕ ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ уагъд цӕудзысты ацы аз апрелы мӕйы горӕт Орелы. Тренер Джуты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы чемпионатмӕ ацӕудзысты дыууӕ спортсмены. Тренер ма куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй 85 килограммы категорийы уӕлахиздзау ссис Хӕбӕлаты Арсен ӕмӕ 85 килограммы категорийы та дыккаг бынат бацахста Кокойты Давид. Дыгъуызты Милена та бацахста ӕртыккаг бынат, уый архайы 70 килограммовой категорийы. Хӕбӕлаты Арсен ӕмӕ Кокойты Давид ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бахаудтой Цӕгат Ирыстоны ӕмбырдгонды скондмӕ ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсынмӕ. Спортсменты тренертӕ сты Джиоты Валерий ӕмӕ Гасситы Сослан. Мӕхӕдӕг бацахстон фыццаг бынат. Мӕ ма ноджы немӕ уыдис чызг, уый бацахста ӕртыккагмӕ, иу лӕппуйы та дыккаг бацахста. Кокойты Давидмӕ, Дыгъуызты Милена. Хӕсыдтӕн 85 уыдис мӕ категория. Мӕ Иран Россиямӕ дӕр усвӕзы ащӕвдыстам. Херен уал ӕрсыдыстам гыццыл баулӕфджыстам ма, уже нӕуӕг тӕхтимӕ райдауджыстам сӕттӕ кӕнын Уӕрӕсейы чемпионатмӕ дӕр. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 35 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бон ӕхсӕз, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр рауардзӕнис мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы ӕртӕ градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы цыппар градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ рауардзӕнис мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.